ukufunda ngokuvakalayo. Okokuqala, abafundi basebenza nabahlobo babo. Okwesibini, umhlobo ngamnye makanikwe ithuba lokufunda itekisi ngokuvakalayo. Okwesithathu, xa umfundi exinga egameni, mabazame ukufunda izandi zegama ukusombulula ingxaki. Okwesine, abafundi mabalungisane xa besenza impazamo ngokuthi babize izandi zegama bebonke. Masifunde sobabini. Utata uthenge inkabi yenkomo izolo. Le nkabi yenkomo inkulu. Inentamo enkulu eneqeba. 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 Izolo siyibophile saya kukha amanzi. Ubhuti uthi ingayilayisha nenkamela.